Hello guys, welcome back to my channel. To moi aji bi moi ki ki khan kuri ase. To moi first te to moikhan la almirah etu color paint kuribole ase. To etu khan sob dikhai dibo, apni khan last tak sai thakibi de. To moi etia tu kosu kuribo, to moi sob color lagai na ase, sabi to etu kurna moi kosu kura piche te moi khan cha khabo aro bacha ke first aid khilabo. To moi khan kiba kapra khan tokhla bole bishi ase aji. Moikhan toh ghor bi shift kuribole ase, aro bi toh etu back side toh sabi, aji moi sob dholabole screen khan sob olai dise. Toh moikhan toh aji, kali nohoile poisong major te moi ghor alag te shift kuribole ase. Toh moi aji toh ki ki kuri ase, moi chutu mutu kam kura toh moi sob dekhai dibo, toh apni khan sai thakibi de. Toh moi kosu kura khotom hoise, toh etia toh bacha ke bhat khilabo aro moikhan cha khabo. Toh etu piche te buini para kapra khan dholabole ase, toh apni khan sai thakibi de. Toh moi etia toh bacha ke bhat khilabole ase, toh bacha la bhat etu ase. Toh bacha ke bhat khilabo, toh bhat khila piche te aro kiba kuribole ase, cha khabole ase, toh moikhan cha kha time te log kuribo de. Cha toh etu ase, aji toh special biscuit khabole ase he. Aro cha toh etu ase. Eman bhal ase de, etu wala toh bishi taste ase. Toh cha khai de, oh, biscuit toh bishi bhal wala ase de etu toh. Toh kapra dholabole bi eman bishi olai na ase, toh moi cha bi khai dise. Toh etia toh moi bacha la kosu kuribo, etu piche te kapra dholabole ase, kapra bi eman bishi ase. Toh etu aji moi khotom hoise color paint kurna. Toh etu kiba ase, kam kura toh maiki mota nai, sob manu try kuribi. Toh tokta para banai bole bi sabi toh color paint kuri dile toh eman sundur dikhi. Toh moi para kuri dise, mota toh time bi pa nai etu khan kuri bole bi. Toh etia dholabole ase, kapra toh tai ekla ke bi bishi hobo, toh moi jun dholabole ase. Toh upai nai, moi bi bacha bukhi na ase. Ghor te bohi ase, kam toh kuribole bishi chutu mutu olai hodai din. Kapra bi hodai dholai hoile bi sabi toh aji toh moi room la screen khan ki khan olai na thaka aro bishi hoi jaise. Toh tai ke bi bishi hobo, etu moi jun dholabole ase, buini moi jun. Moikhan toh etia toh ghor shift kuribole ase, etu saman khan bi sob arrange kuri dise tate. Toh bacha bi ghumai dise, kosu kurise, aro tai ghumai jaise. Toh moi bi etia toh rest kuri ase. Etia toh moikhan bhat sat bi banai dise, bhat sat bi banai na aro evening walk berai ase, olop gari khan bishi jama kurina ase. Mango khan bi bishi giri na ase bagan te, toh khabole khan toh aina bi khabo paribo. Aro etu kiba narikol la ghas ase, chutu chutu, kali posong alak jaga te lagai dibo. Aro etu pani filter. Aro moikhan etia tu utu jaga te jabo ekta. Tu moikhan boa la ghor tu etu ase, bahar tu moikhan la ghor tu etu ase, moikhan boa tu etu tu choka ase, aro etu tu room ase, room duita ase, aro etu choka, aro etu malik la ghor ase. Taila baba bi kam pra etia aise. To aji karne tu imani, to moikhan kali pusong tu alag jaga te jai jabole ase. To etu time te moi video ani thakibo, moi poila pra bi ani thakibole thakise, hoile moi la phone biya hoina thaka pra moi video anibo para nai. To apni khan aji moi ki ki kore sob dekhai dise, to apni khan last tak sai thakibi de moi la video te. Jo, bye.